Diákonu na'in-haat simu ordenasaun saserdotál husi Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva iha selebrasaun loron padroeira Arkidioseze Dili nian. Iha misa solenidade ba Santa Imaculada Conceição, ne'ebé hanesan padroeira Arkidioseze Dili nian, no padroeira Timor nian, Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB mós, fó ordenasaun saserdotál ba diákonu na'in-haat. Diákonu na'in-haat ne'ebé simu ordenasaun saserdotál ne'e mak hanesan, Diákonu Joanico Adelaide, Diákonu José da Silva, Diákonu José de Araújo, no Diákonu Mateus de Jesus, iha Igreja Katedrál Dili sábadu ne'e. Iha nia omilia, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva hateten, ho liafuan ha'u mak ne'e hanesan palavra-xave ba moris no sinál pasajen, atu ema hotu hatene loke liman ba ema hotu, no oinsá ema hotu hatene estabelese relasaun ho Nai Maromak, hodi hatudu disponibilidade ba Maromak, hanesan foin-sa'e na'in-haat ne'ebé sara an tomak ba Maromak, hodi hala'o misaun Na'i nian. Ha'u mak ne'e hatudu ita-nia korajen sin ba Maromak, não ba hahalok sala nian. Ne'e katak ita-nia sin ba Maromak, lae ba nakukun. Sin ba moris, não ba mate. Ha'u mak ne'e, halo ita rekoñese fila fali Maromak loos duni iha buat barak iha mundu, maibé ita tau nafatin Maromak mak aas liu buat hotu-hotu. Maski dala barak ita-nia moris ita luta ho buat ida-ne'e hotu, mai, mai ita, Maromak mak aas liu. Dom Virgílio hatuir iha festa padroeira Arkidioseze Dili nian ne'e, konvida ema hotu atu hanoin liafuan Na'i nian, hodi halo tuir Na'i nia liafuan no hatudu prontidaun no jenerozidade totál ba Maromak, la'ós ohin de'it maibé ba nafatin. Mai ita aprende husi Virjen Santa Maria atu harohan: Na'i, ata oan mak ne'e, halo tuir ita liafuan ba. Ha'u ita-nian, la'ós ha'u-nian. Maromak nian, Maromak nian. Mateus, José Araújo, José Soares, Joanico, na'in-feto ninia konvite ohin mós dirije ba imi na'in-haat. Ha'u mak ne'e Na'i. Hatudu imi-nia prontidaun, la'ós ohin de'it, maibé ba nafatin. Imi-nia jenerozidade totál ba Maromak. Atu fó ba Maromak imi-nia an tomak, sein rezerva. Nune'e mós reprezentante diákonu na'in-haat ne'ebé simu ordenasaun saserdotál hateten, Maromak hili sira husi komunidade nia leet hodi hala'o misaun foun. Agradese ba Maromak bele bolu, hili no tuir ami ema folin-laek sira-ne'e, husi família ne'ebé simples, ba knaar santu ida-ne'e, knaar ida ne'ebé ami la soi. Knaar ida-ne'e ne'ebé sagradu tebes. Agradese ba Maromak, ba moris nian, vokasaun nian, ba buat hotu be Maromak halo ona mai ami, nia hili ami, nia foti ami husi povu nia leet, kapasita ami, no ohin nia haruka ami ba misaun foun ida. Tan ne'e, ami bele dehan katak buat hotu iha ami-nia moris ne'e providénsia divina nian. Tuir oráriu, Padre Joanico Adelaide Ximenes Almeida sei prezide primeira misa iha domingu ne'e iha Parókia Balide. Padre Mateus de Jesus Castro sei prezide misa iha Parókia Ermera iha loron 12 fulan ne'e. Padre José de Araújo da Costa sei prezide misa iha Parókia Maubisse iha loron 14, no Padre José da Silva dos Santos sei prezide misa iha Parókia Letefoho iha loron 15 fulan Dezembru tinan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.